Dadi apa nih? Dadi apa nih? Cai mamarekan ngajak bena dini. Nyaman sini dolar mati, ujang sini. Mara pesu ngelek nak tua angklung, berarti anak ngadakang Petruk Pangeran. Ada, lihat benar. Yang mula saja bisa ngeliat. Dul, iblak ama. Petruk ama. Apa dul ya, Pe? Dadi wewidangan Bresela. Idupang lampu. Ané galangan do lampu barang. Ngaruang ke nas pengengin. Jaga kuda dulu ya. Main jadi nah. Harus sembrong. Aku dulu ya. Lihat. Suapi, uli papan petumpang selikur. Wih, amah dan main dan. Ampura pamedek sareng-sareng. Ampunang titiang kang sombong. Titiang kang bekel tetapokan. Mai jani, jani, mai amah. Ya, orang lain cerminlah pada kaca. Engkén, Cang. Apa tidak? Engkén, Cang. Hah? Engkén. Pandu sini, pandu. Nuswa. Lo jalan, lo jalan. Masih pegang. Nuswa. Nuswa. Di sini, di sini. Nuswa. Itu kena cilwa. Wow! Barengan dan nasib, nasib udah ada bungut, jangan udah nasib udah. Lah. Aduh, cang belum. Bencana mending tukang betul. Adi engkén sebenarnya kena. Coba di dia bungutnya nyentel. Ajak onyang kobak-kobak, pak, pak, ya, kerasa, mesti gong lunas, kerasa, ya. Udah, sing udah kok. Ini yang murdo nih. Ya, apa kata? Aku sekian ogo-ogo. Ayo, ayo, ayo. Adi. Ini komando, komando. Lu komando. Onen, onen. Aduh, gempok kan suut. Kencang. Coba di dia. Seni. Sing. So, tengah, tapi nanti terus. So, so. Dia ada kesiap-kesiap gitu. Tukang undang wayah saja. Konyang. Siap! Itu kenal nemu. Iya. Ini kantong masih di sini. Ah, selamat, Gus. Gus. Ah, ini komandannya nih. Iya. Iya. Siap, siap. Aduh. Tapi nak sebenarnya biasa ngantem tuan rumah. Yo, maksud. Nah, sepalan main dan barang aja, Cang. Yo. Ogoh-ogoh. Tujuh amat dibalik nih, ini ogoh-ogoh gitu. Dong ogoh-ogoh, tapel nih aja ogoh-ogoh. Oh ya, nah, serius, serius, serius. Di rumah tuh basis. Hebat, tukang undang hebat. Aman, dan dia sama Lea percuma, Lea suka sama dia. Ngerti? Iya. Bos iki yang di Bangli ada penonton ini. Tes, Pak. Zaman jadi Calonarang nak mula kita identik dengan ngundang Lea, sing perlu Lea undang besjok. Asal ngundang Lea, semakin keras ngundang Lea, semakin sing teka Lea. Uling pidan Calonarang, uling tahun 68 Calonarang pertama di Bali, Lea, Lea, sing taén Lea, saut engkén, sing taén. Sing taén. Lea nu sugih. Makanya léak dikambinghitamkan. Kan ada kerauhan amah léak. Cuma kan di Bangli sedang ngetop kerauhan. Jangankan Calonarang, kadang prémon kerauhan, Pak Dog. Ya! Kan cuma ada contoh Pura Dadia ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masisa bin lima san termasuk tiang, kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada sing mantungan. Bingung, waduh, pokoknya desek tiang. Ané kerauhan cewek-cewek, tamat SMA, tamat SMP kerauhan. Kerauhan cewek-cewek di Bali pada umumnya nak patuh-patuh pasti menéang lima. Wah. Kenyel limané ulung aja gitu. Oh, biasa, petak basang kan kéngkén jadi carané ngejuk, mapan liunan kerauhan ikan sadar. Ya maan tiang tirta sing nyak. Ya maan bupa sing nyak. Kéngkén jadi carané terpaksa bangkiang lagi si dia. Ya mak, ya ngeretak. Wah. Bedanya di Brasil ada kerauhan cewek, coba di mak. Bangkiangé jakti. Becik di kesal makai. Iya! Itu berarti betara itu, itu macam-macam. Srek, becik di cik. Oh yes, dong kerauhan. Itu cewek bangsat. Zaman begini makanya jani di Bali apa bedik ngetop, apa dik bedik viral. Beberapa tahun yang lalu di Gianyar dihebohkan dengan ikonnya Gianyar. Nak mudah pun ikon senawang tu. Berat. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi, odor-odor. Bulan pitung dina ilang, jani nu idup bersih sinawang. Seorang tu bin ada ni ngelor-ngelorang, mokoh. Oh, kasa, mana kaja biasa kan? Nah, jani ilang. Bin ada nak luh, beli daerah kaja, beli putu, beli yoga. Yang beli nulih bulanan basah. Bilang nulih tu udah bulanan basah. Yang sing heran, nepukin gedé-gedé yang sing heran. Apalagi orang yang nge-like, komen sing nyak. Yang jumah di Bangli nernak nak bodoh. Kan, bro? Makanya nyén yang memviralkan orang gila, berarti yang milu bodoh. Dan ini bin, ini bin apa ngetok gitu. Bersyukur hampir-hampir ngenonang. Ini bin tutorial rawat gedang, padahal gua biasa. Tuh, kabiah. Kabiah. Tiang ngantiang bensik kan, bin dani ada tutorial ngaé panak. Tiang mau balik sih, Bang. Tutorial ngaé panak, matikan lampu, masuk kamar. Nganggen go gitu. Buka kabiah. Cerot. Hobi. Kasel hidup 3M kan, magaé, makarya, M bensik, apa dari orang? Kasel tuh hidup bersyukur hidup di Bali. Makanya hidup di Bali nak serba aluh. Makanya pada tukang kerang liu, makanya dia orang di Klungkung igal hujan balas. Sedikit ternyata enggak, sing tukang kerang sakti. Napi sané sakti, iri sesurang sané melinggih ri kiring gunung, mas merenteng luar biasa. Aku cil kamu sami. Makanya kalau dia mungkin aku udah berak. Tara. Ra. Ah, ampunan itu nih. Komplok kan berak. Pak Gusti, gamelan. Bangat tukang gambar. Suud malu magambar. Sudah. Wah, penabuh sakit gedé. Woi! Kuring suud magambar drama. Sudah. Pedalem gamelanné pedalem. Bes luung tabuhé pergi kéné musuh. Masa tabuh raja muda? Dijat. Betawang batu-batuan pesu tuh gamelan. Hah? Enggak. Batu-batuan. Ini pergina sigog. Sigog ngéngén. Nah, bersih kasal budi bersih lepin kuda becang ngayah dini ci besai ngayah. Anak akan luar biasa. Bo panjak sami trepti. Jam 2 konen benar, jam 2 sing adi ngemamit tuh trepti, bersih tuh udah ngigal ngamon kaos kaki selem ini enak. Kenapa ngelak? Ngawang. Pén kaos kaki. Dori nang belakang, tuh ngakon gitu. Cang gelem apa ci gelem? Ai gelem udah, udah udah pergi ngakon kaos kaki. Maksudnya? Ngléték kulit mati seragi. Wih. Yén cai maan nyelekang timpal, mareren mamantep. Ci bani wara cang. Hah? Cang pragina tamplik sepur lagi. Oh, sing lewat sepur? Sing. Oh, sing pang perak kadén kaos kaki. Adi, nah. Adi kaos kaki misi kuku. Ngomong mumpung hidup. Kaos kaki kabiah. Om Swastiastu. Ayo, ayo. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, engkén keneh sebenarnya, keneh engkén. Eh, sini. Apa lu kalau dia yang ngayah, dia yang ngidel? Pragina, cang, ci pragina, cang pragina. Patuh. Om Swastiastu, raga agama Bali, raga agama Hindu. Engkén agama Bali né titah ajak leluhur, engkén ja tepuk sedang ngudiang ya. Harus Om Swastiastu. Bang aja Bali. Bener sautin Swastiastu. Cocok. Mula cocok. Jangan, jangan tegur. Om Swastiastu. Oh, engkén nang cang nih. Lebang. Lebang. Oh. Itu masih gedé. Iya, lebang kan setengah basah, setengah kering kan. Maksudnya? Celana basah, kepala kering kan. Lu ci ngawag ngomong. Oh, sing tadi ngawag? Anak menék nyuh aja di Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, saja sing tadi ngawag. Ngawag atur tongos. Idup patut ngarang Om Swastiastu. Oh. Sastra niki patut ternyata. Oke. Itu jiwa nawang. Oyongan yang lima nih. Genit. Genit sedori apa? Ada genit ini, ini atas. Ci sulek, sulek. Pesu, pesu, pesu dialek drama nih sulek, sulek. Enak. Apa ben ruko di belakang ruko? Sing oyong. Iya. Ada HP-nya ngomongnya. Coba, coba. Angkat. Om Swastiastu. Itu ada yang cang apa nggak? Om Swastiastu. Adi sing ada ginjal. Sinyal, sinyal, sinyal. Om Swastiastu, inggih, inggih, inggih. Titiang ayah di sini, bro. Braselo, Braselo. Oh, Braselo. Bro, Selo. Selo. Nggih, nggih. Orang cacang. Ida Betara Sakti napak pertiwi. Gunung sira, Babulun Gunung Mas Merenteng. Nggih, Merenteng pulo. Benar-benar dong orang ini. Benar pulo itu pesanan pulo. Mencang lemu. Gunung Mas Merenteng. Nah, tuh. Coba. Nggih. Orang cam ini. Niki sareng laut. Wah, banyak podampiak sami udang putih. Nggih. Maaf, nggih, nggih. Beliau wortel setak, hidup HP ini kan hidup, hidup ada telepon, umum nih, ada telepon, becik malu angkat, Om Swastiastu, kasal, be kenal, be yakin marah yang orto. Om Swastiastu, sira niki. Oh, mama. Sakit gedé, Nyai. Engkén, Mak. Bapak ngayah, Mak. Mama konén pupu. Ini boleh sing ikutang jelema, awak kakak seru dongkang sama mama. Adi cai repot. Iya. Anak cang laporan anak. Saut Betara yang dulu orang. Adi cai. Nah, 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 nah. Betul. Anu di dulu sana. Enak. Ini anu suara Sumbang lah. Ah, suara Sumbang. Enak. Di Nguras ada mulai. Malam minggu mah ada anu jangannya kalau mulai pedalem mah aku petang nih. Nek nu panak bandel ada di Nguras tuh panak bandel, udah kalau jani sing mulih. Cucu anak kan. Oh, cucu. Sing. Man? Cicing kan. Lah, ini belum mau sombong. Oh, cicing sini. Murah. Man kurangan peraknya. Di jantung. Kan ngubah kambing lo. Beling jadi kambing. Dewi tuh. Kambing Dewi. Nah, enak. Oh, nah, sengaja kan mulih ngetek ke kafe. Ini nunggu barang rongsokan. Mama kena mau. Ma, malu, Ma. Lo nganca bapak sengaja. Nyana yén mama sing mau kumat penyakit mamah ini. Sakit mah. Betul, betul. Sakit mah. Ini, Mak. Nah, nah. Tuh larang nasi, be pindangnya bukan baksonya, Mak. Nah. Nah, nah, nah. Salam cuma. Mah. Sing ngawang. Ya lah, kurengan jang. Apa gitu dia di tengah kalang, ini ngangkat HP-nya. Halo. Nene. Halo. Awak pragina harus ngelah etika, estetika, dan logika. Nek cing lah. Nah. halus bisa, rengas bisa. Rengas. Bang halus. Men. Boleh dengan yang bergina. Sing gitu. Itu ada ngangkat apa cara dia mau gulingan gitu. Awak. Eh, usah. Swastiastu. Swastiastu. Om Swastiastu. Adi sing munyi, Rak? Tawang. HP mati. Tawang ci HP. Apa HP? HP. Apa tuh? Harapan palsu. Kayak HP sing lah. Oh, lah, cang HP. HP lah HP beli pulsa ci sing idang. Ngujang nyoh, ngudo-ngudo, kut, kut, ai. Kita kagak pulsa. Ane gitu-gitu orang. Dulu yang gitu orang. Jadi gini. Liu nak orang menyelam sambil minum air. Nah. Saja udah sambil ngayah, sambil nunas ija, sambil ngalih jodoh. Cai koné lah kurenan. Jelas. Ija ada potongan tubuh, Cang. Yan jani ngalih kurenan hati-hati cara munyin cai mara dia liwat HP. Oh, sing dadi. Sing dadi. Man cara uli ciri-ciri ya. Mau misalnya ciri-ciri uli nganggon sandal. Maksudnya enggak? Yén ada nak lu nganggon sandal, paida sandal. Ah, enggak, enggak. Contoh, contoh. Sret, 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 sret. Dah, dia tuh diolah. Adi gitu? Buaya ngangsar. Lu nganggon kurenan? Pas cocok. Oh, bin, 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 bin. Yén ada nak lu jani. Hah? Nganggon sandal. Hah? Memunyi nih sandal. Hah? Klepek, klepek, klepek. Diolah sekali itu. Adi gitu? Énggal pegar. Ané seken ya, uli énggal pegar. Iya, ané seken. Hah? Uli ciri-ciri mau penganggo. Maksudnya? Warna BH. Baju jorok. Hujan jorok. Baju Betara itu nganggon bahan. Tapi itu Betara, Betara di, nira putran Betara di anu, kan jorok. Lén to artinya, oh, gitu. Sing jorok. Oh, sastra apa? Ah. Sastra itu yang modelnya yang sastra. Yang sastra. Ah. A, I, U, E, O. Oh, ngerti. Berarti cang mai mani melalui ke Brasil ada cewek A, I, U. Mana langsung itu di dulu kelompok motor. Mana yang maksud? Arya, musik-musik. Oh, masing-masing suku kata apa sih? Oh. A, gitu. Yang A. Ale-ale calon kurenan itu ngawal kali kurenan mapan anggon sumur hidup. Ais. A. I. I. Intip di manus nih. Udah masih intip. Bulenan apa korengan? Oh, panaknya masih minum. Mancing lalai. A. I. U. U. Di subane raga nganten haruslah usaha. Hah? Do hidupnya tergantung dengan orang tua. Hah? Berdirilah di atas kakimu sendiri. Wis. U usaha. A I U E. E. Di subane nganten. Hah? Égarang bayuné tambah vitamin do loyo. Oh, aman loyo? Pisangkuné nganggon kurenan. Oh. Oh, égarang. Oh. Oh, di subane pada adung, raos cara jani, hah? Cinta sama cinta, hah? Itu orang satu ajengan. Oh, ajak mulih orang. Oh, yang nya ajak mulih, ting, nya. Oh, masih aku nembak. Oh, apa tuh? Dongan oyongan ibarat. Ada tak ada ompot, gitu. Tuh, oyongan tuh nih, kamu lah, kuang. Jadi gini, Pedro banget sih. Pedro, man ngoyong kan. Itu sing kawan bokiap ya. Ini bulas sih. Loh. Beh, mau timpalnya, bro. Diolah sih mengambil angklung, lengan kentung lah. Eh, tadi yang bisa ada lengan? Wah. Wah, wah. Bin gambar angklung. Kan tuh gitu pasti. Ini berhasil menggunakan seni, tumben jani ada bangké manut tangan. Cocok, atuh. Asal bertepuk tangan berarti setuju. Mara cang gamel, oh, suwun pagamel, bilangnya tepuk tangan berarti cocok aja tabuh. Perak pesu tabuhné drama, tepuk tangan berarti cocok tabuh. Angklung pesu, pesu ci. Cocok. Cocok. Artinya menyatu antara tabuh dan pregina cocok. Mara ada bangké, undang léak, yo léak. Yang sing amah léak. Nyambung. Pétruk! Jadi apa nih? Jadi apa nih? Cai mamarekan ngajak bener ini. Nyaman sini dolar mati, ujang ciduk nu. Mati. Jadi penabuh, meririk. Sekan gedang tuh. Bangsat. Tadi bangsat ini. Anak ngerti penabuh harusnya berterima kasih sih. Cang bedik sing terima kasih. Ada sih, Bang. Anda jangan tersinggung dengan orang tua. Lo kadene tumben. Pétruk mai ke Brasilia, nah. Mulai nyendak. Raga di telun, bila mana tukang kendang cai kemar tu, ah. Mar, jangan oban cai ni. Ni ada penabuh anak milenial. Di kemar? Hah? Hari ni. Oh. Nggih. Metakon. Lama kepupungan. Singgah mai ke Brasilia. Sing mara kan cara ngigel di Klungkung mara. Hah? Ada takon ci tukang kendang di Suje. Suje itu tukang kendang dramané di Klungkung. Oh, ampun apa, Pan? Suje ampun mati. Oh, di Klungkung mara. Di Klungkung. Jelema temah pitra. Gawegang ring pemedas sami. Tumbén cang ayah. Ping kuda pang ayah mai tumbén jani. Nih, penabuh bangsat itu. Lekek mara perdina tua. Ya no seto betul tadi wewidangan jagat Pancasila. Konén karuan Anda yang bisa menentukan hidup mati saya jadi manusia. Mara pesu lekek nak tua angklung berarti anak ngadakang Pétruk Pangeran bangké. Sing kebetulan tuh. Apa? Kebetulan. Kebetulan nih. Kebetulan magamel angklung, ci pesu gitu. Tadi sing kebetulan gamel angklung. Men? Cang pesu angklung gamel angklung. Sing ngigel, apa? Ngigel lah pada dapur. Pergi dapur, pesu sing ngigel. Engkén, engkén, ngoyong, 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 ngoyong. Orang pergi senior, orang. Senior. Men dia ada dapur sing ngigel nih. Udah bengong. Ya, cai. Hargai penabuh ring bidang latihan angklung itu. Gak ngerti. Cek ngigel, cek ngigel. Eh, cicik nih, boy. Cai cicik. Wah, panas rasanya. Kadang tuman awak bebelih masih nengke. Yen beli. Cai beli. Yen gamelan itu. Angklung. Angklung. Kangguang, ke. Kangguang. Daripada sing mau gamelan. Igelang. Igel. Yen tunian bangké itu ada gamelan angklung, noti bangké ini ngigel. Nah, ini luar biasa. Wah, ada bangké kan pules, ada bangké ini kenian itu. Sing menyalahi aturan. Hah? Beneh ang ibu ini doang. Lecang aja ini. Wah, cai. Pergina mara di telun, mara kamar. Woi, ayo, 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 Nasarudin. Pergina bangsat. Eh? Sing kéto, Pak, ada perbedaan. Perbedaan? Mara Bu Patuh angklung, Bu Patuh sing engkén. Artiné mara né undang jak jero mangku basis tu, tu bangké-bangkéan. Tu bangké-bangkéan? Wajar undang. Jani, cang, sing bangké-bangkéan. Men? Calon bangké. Oh, calon bangké. Jelas. Sing ada ngundang. Cang undang. Sing ngundang. Tapi cang undang. Lihat. Resiloné. Bunian konén pas, undangané mangku basis. Aku udah lihat. Ampura. Konangan cang ayah. Mula konangan tukang undang nang kéné tunian doang. Apa? Adi ci bareng ci ngemos baju. Kang? Adi ci bareng ngemos baju. Kebus. Kebus, eh. Mancing udah ngemos baju, patuh kebus. Cang, cang ada kebus. Man? Ngundang. Kang taén. Telah-telahan. Tiang ayah. Berhasil lo. Lo kadéna cang mabekel sesapukan ampura pamedek sareng sami. Yang saking Bangli ten mabekel sesapukan. Yan mula sada ada prisa ngléak. Yang sing orang mulai kaki ini mata sakit gedé, bah. Asal bisa ngléak, mai jadinya amah I Pétruk. Punya, Pétruk punya. Sing punya. Man? Mabuk. Emang. Mabuk dia. Lo orang tiang kéngkén. Lo orang tiang kan. Ya, kau nak péndah lah. Péndah. Lah, péndah ibuné. Ya, lah, gitu. Ngundang cang mai. Péndah. Tumén cang tang tang cang nyao. Telah-telahan cang ayah ini lah. Cara raos sing jero mangku gases pas. Pas, ya kan? Léak nak ngelah kudu etik. Kudu etik, eh? Yén mai léak, sing mungkin tiang mau. Men? Men, ci betua. Kulit ciné keriput, isin ciné bedik, ngales. Yén mai seken teka léak bersihné, cang bangka. Saya mau. Sing ci, cang. Sing cang. Bener. Sing ci, ané ama cai. Cang ama. Ané ngundangnya. Ci. Léak pengeng to. Ané léak pengeng gitu. Ada ané ngundang, sing amah, ané sing ngundang amah. Melajah, ngléak pernah. Yang mula saja boleh sing ngléak. Dul, iblok ama. Itu ama. Wes. Apa ada léak, Pin? Dadi wewidangan bersih lo. Hidup alam pun. Ané galangan do lampu barang. Nyaruang kinas pengengé. Jak aku dedel ya, main jani nah. Harus. Semprong. Aku dedel ya. Hah? Léak! Suabi, uli paban petumpang selikur. Wih, amah jani. Ayo jani. Ampura pamedek sareng sami. Ampunang jani kang sombong. Itang kang mabekel tetapokan. Mai jani, jani, mai amah. Tuh aneh jani. Harus jani, mai. Harus jani. Sing adi mani. Ocol di mani mai. Harus jani. Harus jani. Adi jani mai. Bani léaké mai amone. Berpikir doang. Berpikir kan? Asal ngundang. Nah, ini wanén. Ini satu-satunya putra Bangli wanén ngundang léak. Yang pelawak anak liu ada di Bangli nih kan. Berarti parkir ngundang léak aja, Cang. Suruh ngigel nih. Suruh ngigel? Ah. Lu nabi komu. Adi suruh ngigel ngundang léak. Muka wanén mesti buka sabukan. Lu pelih gitu. Enggak. Yén cang lah keberanian, cang di diap nak rame, cang bani ngundang. Bani cang ngundang, nang cang kéngkén aing léaké diap nak rame. Yén di sungai, ampura. Cang nak demen ngalih pasawikan, ngalih nyama braya kawang. Itu égon cangé, yén cai kéngkén. Nah, yén ci miyegan, Mai, aku udah rebut. Blok, rebut. Satu lawan 10. Di rame ini cai sombong cai nah. Kayak nu udah cang itu. Hah? Tapi di rame ini. Ya di sore. Sing ada lain. Patuh. Bukan ada jelema doang. Nah, ci gedé gerak sini. Sombong. Maruman bokor itu bungut sini. Nih. Cai. Di kemar mah. Oh, Bang Racing tuh. Uli kudang tiban cang nyedak. Berselo. Ah, baru jani, Bang. Tumben tawang jani. Demen artinya, Bang, kita? Hah? Demen artinya, Bang. Biasa. Engken. Bangga, kelebihan luar biasa. Ah, hormatan luar biasa. Terima kasih, Bang Kemar. Hah? Terima kasih. Cang sing orang terima kasih kén Kemar. Makanya metakon kén cang. Hah? Cang bisa kena marah kan Pak Kemar. Engken. Ini yang cang, Pak Kemar, Pak Kemar sing wong ada pernah telu, perak, Petruk, belauk, masa Petruk kan, Bang, gitu. Dia ada sing gitu. Besaut Pak Kemar. Ya kan? Sebenarnya niki Bang Bokor nak sing anggon muspa. Sing anggon mabakti, nah anggon wadah puspa. Jangina puspa, jangina foto ciné, misi tulisan Amor yang Acintya. Apa boleh ke Bangli langsung? Makasih, Mas. Dong, awaké ngaji tiang. Wedangan pamedek sareng sami. Wénten piorah nyaman titiang, Blok. Wénten kadi aturan puniki dasar titiang anggén nyakupang lima, aturang pamuspaan mangdané titiang gelis mamargi. Udan cang sing nyak. Cang nyak. Duh, duh. Duh, takon. Mana bos né? Mana aja bos? Kemudian kan ngayah nginep. Apa bukan? Yén cang paman ngayah, Bin. Hah? Yén bin mani, bin puan, bin puan Ida Betara Mesineb, bin telun cang nyak berangkat. Ledang! Semeton titiang nyambut raya tepané Gusti Panembahan Sunan titiang sawidangan Bresela. Wénten atur titiang ampurayang. Mesineb Ida Betara bénjang, bin puan titiang pacang berangkat. Berangkat, berangkat. Ampurayang, polih mangkin manten kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Ring berangkaté berangkat kija? Cang kan antos sama pinih dolar. Ampura sang sami, ampura. Dija antosan? Nah? Dija antosan? Di dalam puri. Oh, berarti bin puan ci nyak mati. Cang nak macanda, udah ci seken orang mati. Cang bani kéto. Amat apa idin ci, cang? Cang sing ngidih. Duh, kan ngidih bokor, cang sing. Cang sing ngidih. Cai sing laka bisaan, cang sing ngidih. Kena cai atau berani, cang sing ngidih apa? Men pang luung pajalané kan. Pang sing paling atman cang ke dalam puri. Hah? Tulung cang. Oke. Lan aduin cang kemunah. Iya, bener. Anak tua bener. Udah mati maja kan. Yén cang umpama mati ke dalam puri, nyén tawang cang ditu, nak konyang timpal ciné. Sebenarnya ci berpikir Pedro satu-satunya aluh hidup tinggal mati kan. Karena ci di dalam puri mengelah orang dalam gitu. Tinggal mati kan urusan ci waduh nak konyang timpal. Yén cang punya apa cang? Dasar gingsir konyang ci dolar, ci lah timpal masa cang. Ceng ci. Pang ci. Oh, cang lah orang dalam. Men. Dolar. Di zaman jani yén sing ada orang dalam, sing ngidang berkembang hidup ciné. Sing ngidang berkembang. Men. Kapan ada orang dalam? Jelas, konyang tiba-tiba ciné. Angklung mau belajar. Mau belajar. Bagus. Bagus. Enggak ngomong nah. Anda manusia, saya pun juga manusia kok. Sama manusia. Pemikiran Anda dengan saya beda. Kemampuan dan latar belakang semuanya berbeda. Jangan coba-coba Anda berbicara dengan orang tua. Sombong cai. Ngati cai sing dadi majakan. Belang ngomong ibu doang. Yén ci mengikuti anak muda, mengikuti perkembangan zaman luar biasa. Canggih otak cai. Cang lekad malunan, keramat cang. Nah, malunan lekad, malunan dia mati. Malunan mati ada cang. Boleh cang atuang kamu di sini. Sama saja. Hah? Kita kan sing nawang. Kita nak ngomong apa adanya. Kelebihan, kekurangan, ada. Wéh! Punya kelebihan boleh, cang lah kekurangan, saya terima. Adi cek minyak kan? Nih. Apa berarti cai? Pedro. Cang ada kau ke dalam puri? Ya ada kau. Oh gitu. Nah. Patuh, cai. Nah, iya kan? Cang ada kau. Nah, ngapain mau balik drama lansia kan? Iya kan? Keken. Keken, keken. Mau balik drama dulu. Hah? Drama lansia. Lansia. Cang jadi lansia. Bleh, sombong, Cing. Bercerminlah pada kaca. Oh, Belum ada mengatakan lansia. Hah? Ija mencermin yang sing di kaca ini aku tidak. Makanya beli omongan jangan. Ada yang orang bercermin di kain ini. Bercerminlah pada kaca. Melihat sebelum Anda melihat pada orang lain, cerminlah pada kaca. Engkén, Cang. Apa tidak? Engkén, Cang. Hah? Engkén. Bandus ini, bandus. Londre. Kadén ci baju, kadén ci londre. Ci ngawag. Eh. Hah? Panu sing dibané. Ada gitu? Kulit kan? Eh. Kéngkénang sabun béh. Iya kan? Sunlight sabunné. Apa? Sunlight. Eh. Mau petel lambai, udah ada sabun Sunlight. Sabunné pang luung, kulité cara cap sung sui yang. Ada benah putih kuning alus. Apa namanya? Sung sui. Sajan, yén to benar. Adané yén berak kan bokné rontok. Hah? Iya, ada bisa kuat bokné apa kuat bambu kira-kira. Bambu nih. Oh, kéné celepuk. Bambu, bambu. Bambuné apa sabun? Sabunné? Coba sabun anu, anu né sing Sampo, sampo. Sampo, coba cap celepuké. Cap celepuk. Celepuk apa? Cepuk. Bu kadaluarsa merek tuh aku. Ngomong jelema sedang yang celepuk pedangné munyi. Pedangné celepuk. Wah, anu ngomong. Wah, jelema sisan hidup ini. Aduh. Tai sisan gerubuk. Ah, cerita ngomong. Eh, ini yén awaké malu pantes di mana ku kelabai. Eh, ratu, udah mbeh ratu. Sing cara cap penampilan energik kan. Angkat, angkat, DJ sini nih. Ece, Cak. Becik. Sing lah. Sepeda motor. Liu kan. Sing lah sepeda motor. Lah. Enggak. Pemedak sareng sami. Oh. Sira madué sepeda motor. Hah? Yén kadu ngridit di Petruk ayain. Ngridit? Hah? Kencang ayain. Men? Ané ngetren jani apa? Enggak. Tanpa gigi. Oh, saja. Main-main cewek. Hah? Negakin sepeda motor tanpa gigi, metik nih, Bu. Oh, anak bajang. Luung saja. Eh, cek, cek. Terus. Ngos. Oh, ya anak bajang. Anak bajang. Ya anak dua, dut, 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 dut. Nah, iya dadong-dadong sedegakan kayak cara. Ah, dulu nangcang. Apa motor milen? Iya. Sebenarnya gini. Hah? Petruk, Perak, da cang orang ngortain nutur. Bukan, bukan. Sing. Sebenarnya raga gerada-geruduk macanda jak lu aku makanya. Apa makanya? Nyaruang sebet bayu. Cang ngaji kin munyi, cang apa yang cang nunai, cang nak kenain luar biasa. Guminé gerubuk. Nah, kan gua tawang gerubuk. Iya, tawang itu ngelesek, nyelekan gimbal. Sing tawang gimbal kini. Pangilang. Oke, dong. Pangilang. Cai serem, mara cai ngundang liak, yang karena ketat bahasa sini namanya mati betawang cang. Cai mati namanya. Yén jani raga wak banyak nyamone gelem undang liak pocol. Adi gitu. Lunas ica jani. Ica patut nih. Aman banyak ke puri nangkil. Raga di jagat menang. Yo, jani kéné, yang ke puri kata tadi kan. Lan ke pura désa, ke pusat. Nah. Itu lunas. Lunas ica. Banyak ada makadang selamat sida rahayu. Apa makada jagat gumi medang kemulan becek karo. Sing nawang. Raga sing nawang. Ngatur nih. Nah, jadi gini, Hah? Cang si malu mapan cang paling muda, paling gencang aja. Benar. Cang tutup. Hah? Nah. Apa ada kenika, apa ada jadi cai cang jangan ini. Tambah banyak. Siapa gamelan? Aku bilang aku. Anak sing kena ban ngorta. Kenapa? Anak raga mamusuh ajak ané sing ngenah. Sing ngenah. Ya, patut. Ada nyama grubug kadén di sana.